Hughes. O, ddim angen deud dim byd o'r sŵn y metal yn cadarnhau mor agos. Ac oedd o mor hunan feddiannol, bron yn ddiymdrech. So wedi bod llathan yn ôl, sa'i fewn yn y gol. Pŵl. Mae Pŵl wedi cael ei ber i fewn. Ac ddim bwysig bod Cochlyn wedi gwneud fe nath o. Fe ddoth o wens tu ôl iddo fo, o fe nath Cochlyn ddigon. Mae hwnna'n bas da tu ôl yn amddiffyn. Mae yna gyfle fan hyn, mae rhaid fe sgorio. Mae'r bar di achub Cei Connah tro yma. Wel, fydd Ethan Can yn edrych nôl. A dybed, fydd na ddifaru gan Llanelli fanna. Williams ar ochr y cwrt, aros am y bas berffaith. Hwnna'n beniad hanner effeithiol. Oes ddim llawio fan yma. Mae'n gic o'r smotin. Nad y Chris Owens wedi ildio cic o'r smotin. Mae'n cael y bel gyntaf fan hyn, a wedyn mae'n cicio i droed o. Mae'n weithiau da ni'n gweld hynna dyddi yma. Mae'n gic o'r smotin, pwysar a cyfla. Fe alle hon fod yn eiliad bwysig iawn yn y rownd gynderfynol yma. Dim camgymeriad. Nath Ratcliffe golwr Cei Connah bethau'n hawdd iawn iddo fo yn mynd un ffordd, ac oedd hynny'n gadael gol wag i Liam Eason. Ac ar ôl taro'r bar, mae Llanelli wedi mynd ar y blaen. Os na sioc i ddigwydd yma. Mae'n cadw i ben lle mae'n nyrfa fo i butterflies o dwi'n siŵr o bob man mewn rownd gynderfynol i'r underdogs os licio fel Llanelli, ond mae'n gyrru Ratcliffe ffordd ag wyn. Mwandwe at Bratley, ond mae'na bael dda mewn! A dyna chi gol gan Woodcock. Fel cyllell drwy fenyn. Mwandwe, Bratley, Woodcock, Cei Connah 1, Llanelli 1, am gychwyn i'r ail hanner, i'r deilied. Ie, Llanelli dal yn yr safell newid, mae gennau o. A mae Durant a Mwandwe wedi cael dechrau da ys dod mlaen. Honna tu hwnt i Woodcock. Mae'n gyfle fan hyn, mae'n hawdd i Bratley! Ac yn sydyn mae'r gêm wedi cael ei throi ar uffen. Llawer i hawdd. Mae'n rhaid chi jyst cael dy gorff a dy droi trwy hwnna. Mae'n clirio i 50 glad fyny'r cae, ond mae Bratley wneud yn dda. Gyda fi pyn bach i neud cofio, mae bel di bwnsio i fyny, ond mae'n agos i'r gol. Cadw i lawr. Oedd y pwrpas efo'r foli, a mae o'n cyrraedd y gol. Wel, Jones sy'n cymryd pob cic osod. Yr peniad, yr cwrt chwech! Oedd na hawlio bod na lawio. Nawr te mae na brotestio tair bod na lawio di bod yn y cwrt. Mae'n dod i fewn mor sydyn. Na, mae hwnna'n llaw. Mae nhw wedi cael di hangfa fanna. Mae'n wedi. Mae'r bel yn torri i Woodcock, a dyma hi ydy'n gorffen yma. Arbediad gwych o Disney, a chyfle i'w selio hi. Y capten yn cael ei rwystro gan arbediad gorau'r gêm o ddigon. Cochlyn, ti ella di arbed y diwrnod. Lloyd, efo Lloyd, mae Leicester. Nôl at Lloyd. Da iawn eto gyda fydd Gibbings. A fe'n arbediad campus ymhen arall y cae. Gibbings yn ei dalu y tro yna. Ac mae George Ratcliffe wedi efelychu Scott Cochlyn. A da ni wedi gweld 2 arbediad campus yn y munudau diwetha. Hughes. Mae Ferguson fyny'r cae, be mae Hughes yn mynd i wneud? Ydy yn mynd i ddewis Durant, neu ydy yn mynd i gadu'r meddiad, ydy yn mynd i fynd i'r gornel, neu ydy yn mynd i fynd i hyd. Ferguson! Sut mae wedi rhoi honna ar draws y gol. Sut nath o fethu honna. Mae'r Cwpan yn heg y dyfarnwr. Mae'r Cwpan di cael ei chwythu. Ac ar ddiwedd gornest, sydd di mynd o un pen y cae i'r llall. Cei Connah y deilied sydd yn ei hennill hi.